O te whaataro whatu i le pa ima malusu tātou tunu, o lea tunu e pele i a king whai popo, le ta malo nei ma le inglisi ma le pelepe, e po le inglisi ma sofa sofa, o the man with the broken English. O te taua onga vai vai. E le iso malosi. O iai. A ole nei taimi, a ono foi nei Samoa. E whaataritali le ma whamsinonga ma le sunga le ripa le mia le awhionga i a tui le epa sa ilele malia e le ngoi. O te fia talatalanoa i se mata upu manino. O se mata upu o le amio tonu. O se mata upu e iai le sao. Ma le amio tonu. Ai o tele i whaasoa la i le mata upu lea. O se nao na oto e whamanino atu i le atunu. To e whamanatu atu nei maa whauwhaunga la iti i lo tau whinangalo mo tau le tō whāla roto fwoi ma le tō whāma mau. I nei manino ai le whaasoa le au auna i nea whiawhi. Ia ua o lea pe ua tānoi le tolu i le a whiawhi pa ua tea fo i le tolu i nei a mātou i Samoa. Sifo ia po Samoa i sao. Ia po Samoa e tasi tu tuile manua. Polo masawai. A po rima manono. O tau pa ia mau lunga. Ia nunua tuia wha tino tau sala wai. O lea tunu umona tofi. O umona tofi mai le langi. Matu ma tā manga. Ma tapu o lea tunu nei Samoa. E wha vai i le tua. Nāno o toi wha manatu atu. I lea tunu ia au wha funga mai foi po o sila mai lea whionga lea ripa almia. Lau sunga tu leipa sa ilele. Ia ma le malo le HRPP. Ma lo le soi fumaua ma le langi ma e ne aso. Ma lo le tau atai. A wei foi le tae le lo nganga ma tum lo nganga se fa ma lo ma se fa tai lo tatu tapa au le langi a wana se le inoa lo na lofa. Fa so soa i lo to soi fua ma le ola o le au ona. I se manu e tau tele maua le ne ia vanoa ta ua ma fa manu yanga tele ole o le ea ro mana vaina i o tōpuna isu, le aso i le au mle pou. E pei o le mafuanga fōli nā wala e o na mafua o na whaavae Samoa i le tua, a wāna se le inoa le tua. Tātou te le mawhaia seisia lava mea. A ona, a apa mai, a au pa i o le tua mana au mamanga, e tā ofile ea. Ma vai se leo na nganga lo i te tonu le tino le tangata no na ia fausia i ona folinga. Na ia whapena na mio pei o ia. O le aise tātou mea tātou te mawhaia. Ia a o talitalia le aso le whamasinonga le aso lima o le maasina fou. O mati, tasi iwa, lua afe sumla iwa whamali atu. Dau sangal nei. Nā whamanatu atu i le atunu. O e sa lātou whaanono ma le whiwhia i lau auna. Ia le ua tali le tau whingalo ma tali le mana onga e peo na tau whaasea mai ai le au auna i lunga o le Facebook po le fōringa le api. Ia po lunga fo le openga whata ilangi. O sila mio la langi atoa. E le tangata ino ia ki fai popo le tamaloma le inglisi ma le pelepe po le inglisi ma sofa sofa. Tu sai mala ua ufa sea ai e le sunga le pale mia po le taita le malo. E le o le toma o le atunu. Fa mo le mone lo ua atunu u. Te fa sa o le tofa malutanga loto ma le ngangana.
O tu le epa ele o le tamā o le atunu ele o se tamā o le atunu o le tamā o Samoa o le tua soifua. O se ona whaawia ma whaangana ina e tātou le tūlanga lea. Ai sea, nano o mana i mai tātou le tū spia. Ia na o se toi en wha manatu atu ma wha manino le taupu lea. O tu le epa o le taitai o le malo ai. Whai mai o le malo na whausia i le tua na whiliwhilia i le tua. O le talia ki whai popo i le nā whisiri popou. A o e whaafonga fo i lau sunga tu le epa ma le HRPP. Le ai. E te e le au aunga. Le au aunga valea le tua. E le i whausia i lunga le whinga ngalo le tua le malo le HRPP. Na tofi lava e o tau lava ia. Na tofi le tangata. E le i pālo taina. Mai le amatanga. Ina ua whae e atu le suafa. O le pāle mia. Porta tai o le malo Samoa. Ia te oe i lau sunga. Pe o le ala fuina o mafuai. O mea o lo tupu te tonu o le tātu atunu. O mea o lo tupu i lunga le o penga whtai langi. E mafuai foi. O mafuai foi o na wha soe sāle atunu. Ona ele o wha vaea le atunu o Samoa i lunga o le wha vai moni. Wha vai le tua Samoa. O manino mai le upu le nāwha mele mole. Wha vai le tua Samoa. Mai la matanga o le luai palemia i lau sunga tu le pa. O le nātou te si le fia. E pitai o loo. O tau fiufinga ngā i au tonu o tau loto. O loo puna i ai le anganga o le te. Ia so ia. O le malo na whai le tangata ele i malo ele o se malo na whai le tua. Ai sa ele i paro taina le atunu. Whai ai o tau. O manino le nam tau. O mea fuina o lea e mafu ai na whapenelu tātou atunu. Ma le maua e tātou ni whamunianga e tele mai le tua o na ua whamelea le whamunianga mai le tua. O ngā o le taitainga na fua mai i whaavae o le ti apolo, po o le te moni, po o itu o le lalolangi. O loo i tonu le tau loto lo toi, le moni ma le whaamaoni o upo lo ufai atu ai nei. Ma lau tau talanga leo o te whaasoa atu ai. O loo i tonu i o tau mafau, le loto lo toi o tau mafau, ma tonu le tau nganga. Le loto lo toi, e moni ma whaamaoni lau talanoa. Ai peitai. Langa ele o se malo na whaavae le atua o mafuai. A whai tau te tinga ma tau le fie le talanoa. Fesili le atua pe aisia ua whaa tau talai lo ngutu. Ma fesili ngi ai le malo. Na whai au ele atua ele i whai au e seistanga taola. Na tu ele tu le mafau i tu tonu le mafau le ona vai mar fa bal valea ma le nganga i tu tonu e tu punga pea i taimi una ina ia una ia tu le feau a wa o lo o le fia mai le tu o lo ino le tu le fainga malolo fai nei e le fa vai i lunga o lon sof paia ma ala te tauai ala fa le tua ala fa le ngang paia ai wa fa vai i lunga le oa ma le vaenga fa la langi ma le manatu, ma le malosi whare tangata. O se wha manino atu lea, il metaupu lea. Ai tinga, o le umoni e le whai ona foi i se mea whaingita po se alawa. O te tari tonu foi tonu lo loto, tu ila epa sai lele maria le ngaloima, le HRPP, ia ma a inga uma, ma tangata o lo lato lango inga le tau whainga malo ia wala whapio pio o lo ti ngā o tau mawhau o lo ti ngā o tau loto o lo iele manatu tau te fia whasioti ia kin whai popo ia polisi fo i o vaenga o le a inga o kin whai popo o lo iai ai sea langa o le tala noa le ngā pai e lo mawhau mo lo loto e la ngonga e lo tino mai manino le whamaranga le ngā pai e lo loto o ia te o tau le nganga ma mawhau su e le mawhau le loto mle nganga po le ase awala to te fasi o ti ai le tangata na whai e le tua e watu ia te o tau le whiau
o loa ma manino le nā tulanga. Tua tupea te o tau e whai lo tau pito la au o le niani awala lo tau fufuina. O leo te loa. Lo sila mai fongo Yehova. Pio no whamanino I seo vidu o lumanai. Nobody can protect me and my families. Ile ai se mawhai o na lato pui o wola molo ainga. Nobody can. Because no man can create any human being. Ile ai se tangata ola na te mawhai o na fausias tangata ola ma pui le ola o le tangata ola. Nobody. Ile ai se o na o Yehova o le tua. Le ngang pa ia na ia whaia le tangata nei. Ma o tō umalafa. Ma vaega umalaulangi. Ma so tangata I lunga whangai rele. E ti ngāle mea moni. Sa avatu se whaasea ma se mani folfolanga matu. Folfolanga. Sa o lawa. Mai lau sunga tui la epa. O le a tuli atu. Po e alua tu lau sunga ma tuli atu au leo e sai mai li tangata. Sai mai li tangata nei o ki vai popo mai au se taria. E mai e whaile whamansionga te tono le atunu nei maloka. Peitai. Samoa. Ua manino le mata upu. E le e ruaku kui le epa. Pe o atu foi. Le ofiso leo e sai mai ki vai popo. O iovolo leo ma moe o ia. E le ai se meo te mativai. Nā te avea ule meo lo iei le vau mua. O te ta oto ai. I te taimine o loto malo nganga. File mu ia. O te ta oto I lungo le vau mua. Na forsia le ngapa ia. E ulava no usavali le vanu la te loti. O te le fefe lava I se mea e le anga. Masalo fo umanino le tātou tunu I tele o whaupunga ma tele o taimi o whaila o video. O ki po le ola. E le son mulu ki whai popo. Because death is part of my life. Before I born, God already know me. Kulepa, HRPP. Ma o tolo lango inga a wala wha ke mongi ma a wala wha a iku. E le ima se ma whai o na wha sang tau le mana o le tua. Whalongo. Na o whai atu. Ia salamo. A whai fo I te le salamo kulepa. Wa wha ma a ina lo loto. Pe ia o le tupo wharao na a mata mai ala o whautuanga. O tau iolo o tau muli. Yala. Whaale te tau. Sui le ala e te savali ai. A mui le tangata I le savali le whiwhiringa o e a mi o le anga. O le whainga malori hita pipi matu la epa o ala o e a mi o le anga. Whamole mole lo atu nuu. A ua tau te savali. I le whiwhiringa a e a mi o le anga. O lupu nā le whiong pa ia le tua. A mui le tangata I le savali le whiwhiringa o e a mi o le anga. Ele no foi, ele no foi o ia no foi o e tawemu. Ai nau o ia le tula fongo Iova, ele ao a toa marpo. Ai foringa mai po fata wemu. That's okay. Le a fainga tu atu ia te otou, pule o tou I lo to filfringa sa loto. A o la o nangi malau. Malau fa malos. Vai se si po ele tua malepe. Vai se si I follow paka ko ele yo te me tai lon taimi. O lo ono le tua. O lo on sa I mai le tua. E mua na na lofa. Ai muli lon to sa. Kulepa. Ma lo fiso leo. O te le fefe le fa pui. Pe o te fefe foi ni awala to te tau mo fai e fasioki ai king fai popo. Look at my face. When I came in the police office, you know what you told the official leo, sa ata ufolinga. O tele I whano noa, o tele ita, a sa ia ta ule nganga o le fia I tono lo loto, ma ufolinga fia ata. Masalo to tele I fia nisi, o to sunga, ia mata mai tai malu le malo, ma malu ole malo. Really? Let me ask that question to you.
Alii matamatai mamalu ole malo. Mamalu. Toi fasili na ia te oe. Po mamalu mai ai mamalu lo ia te oe. Mai le tangata, mai aku le epa, pea mai le tua mamalu le na. Wa atou loa le mea moni, fai le mea moni aisha, wala o le tua. Le tua le batua le ea ma le ola ma le malosi na te whea rua iai, ma fai le ngaluenga na te ina i tau seilo tau ainga. A fai le amio wha pio pio, o lo o ono ma ono sa i le tua. Fautuanga, Samoa. Ia leo o mai nei ki fai popo tono Samoa. E leo se fai atu se tala o se wha maulunga po o se wha sangatau le ai. O tala manino e wha manino atu le tātu atu no o ia mauso matu whawhine o ta mafo i matina o nisi foi o whaifi au o ta ua o au whainga luenga le atua sa ino le tangata nei. Lea i ngei ki fai popo e leo alo ki fai popo e se paolo po ave o se la au. Leo i ngei ki fai popo. No waungangi mai foi au tele isau. Fatino le miti. Mau tau talanga ma tau whaupunga na tau lafo i ai le au auna. Even if I'm walking in the valley of death, I fear no evil. I'm happy to live and I'm happy to die. For what? For the freedom of my country, the freedom of my people, Kulepa, and the HRPP, and all you sons of the devil. I ain't no fear. I am ready to die. If you think some way to kill me, woman of my vailo to Roma Fana. A ole fie ola a fefe loti. Me foi na o tele fefe ile o tilanga ole ia te ole mafutanga o loto mo nganga ile tua. I understand where I'm coming from, and also I do understand where I'm going to. You hate me? It's okay. I said I still love you because I'm fighting for my country. Ko kikia ave sainga. Freedom of speech, Kulepa. You are just about to make a move to lock me up. And I'm telling you, welcome, Kulepa. Let the world know that you are going to lock up an innocent man. Who is the boss, Kulepa? I am the boss. Oh, you might question, what you mean? He's a very arrogant, selfish man. He say, I'm his boss. Yes, I am your boss, Kulepa. But you are doing wrong to the boss. O ole pule. Pe no fai atu at oto. I teimia tele. A tō wa ai mea te au. O tō wa ai a Samoa atoa. O Samoa, ole pule. O Samoa. E ro Kulepa mane cha pipi. So when you look at me, you see Samoa, and I said, I am your boss. Kulepa sai lele and HRPP. O tō, o le HRPP, vaenga le HRPP, ma tu epa sai lele le pale mi o Samoa, o ta o le pale mi o Samoa. Tō te whainga luenga moa au. O tō whainga luenga moa au. You are working for me. Because the money that you are receiving, and have all those business you got, and all this money, millions and millions, and billions, of course, I know you got billions. It's not your money. Ele onyo to tupe nei, o tupe, o le upeta o le sala, mo, o, a, Samoa. Any Samoa is your boss. Kulepa, your word is against your word. You lock me up. I forgave you. Because I understand, okay, mala malama mafuanga, welo kaingaya. A oko kongu e pasi maa, ngo vivi ilo roto mo mafo faule tua. Thank you, God, that I now meet my dream, made my day. O me umo ufaya tua, imo ufay mai, whatever, everything I said, it become to pass. Can you see, Kulepa and HRPP? Who is moving?
It's not me. You gotta believe and gotta think this is all God's plan. O ala o tangata, ele o ala o ia o le atua. La ngau te li maa fau ina o te sau le taimini nei, te li maa fau ina po o te malama o te iloa, o le amaliu si o tina, le ai, peitai. Wa vele maliu lo tina wo sau wai, ana fai mai lava la utala ia te oe kuila epa, a fai ke le laku e sai mai, ki fai popo. I am coming. O se whamalosi fo i lea i le tātou atunuu, awangi o kou fefe e o mai to tono le tātou atunuu, o oe e pule i le atunuu. Who is the boss, Samoa? Is you, no kule epa, and HRPP. Kule epa, you worked for me. HRPP, with all your corrupt ways, you are working for me. All the money and everything you've got, it's not yours. It's God's money, and it's God's. Everything is belong to God. It has been given to us. To what? To develop the country, to develop the people, to build up the people, the suffering and the struggling of Samoan people. This is God's people, but you playing with God's people kulepa. We ka alo ile olanga o tangata na faia ile tua. Am I hiding kulepa? HRPP? No retreat, no surrender. Wafai for tangata ilonoroto waliaisha kua. That's what you believe now. Because your government was built from the spirit of demons. Yes, the spirit of the devil. So Samoa fa mole lo watu pele. Ole malola yer tamine. Ele o fa vai ilunga ole atua pole nganga ole atua. Wa vele swafo le tua, wala lafie tua la wali ide. What I mean? Lalo ngalo tala o wala pas po o le pule tu lepa. Angale ya. E tele mo le o al nei at oi. Na tuli atu o to atu tonu le pale mene. E ni o to au auna mai le atu nu. Ai le o le atu nu e au auna ya te o to. Le o to mta ma fai emi millo. Le mea sao e te tau ona iai. O to o tangata au auna ile atu nu. Not the people to serve you, but you serve the people. That's very clear. Es el menino, right? You are working for me. I am your boss. Let me clear this, kulepa. Very clear. Fai. E iai se whaasea a king fai popo mana tunu ia te oe. O le me te whaia. That's straightforward. Fai wa whaasea le pule. Po o te ngato le atunu ia te oe malau malo. O le mea tau te whaia sa o. Nanga o le wa tau tala le pule. Wa vatu le whaasea ia te o tau i mea o lo te tupu. My uncle Luangalau is still crying up his blood, kulepa. And you will be part of it. Le lau fa pea o fefeka waku yes kulepa. Nga e iai le fufuinga o le fasiotia o lo uncle Luangalau. Yes. Am I scared to tell you that? A faila wo fasea ya te oile tulanga le kulepa. Ma mea fa api o pio o le latiro a le tulafongo wa toutale pe inda le tulafongo fa vai. Na fausia ele tua matu wifo yang au aunga o tua a o le atunu. Na sile mao le me o yei Samoa. Pe a fai o le a lisi ina fanua. Ala lea wa kou fai ai wala lea. Kou ke kalepe ngai ma fa valea ma pupungi ai mea uma. Mea mongi kau fai. Ongo le poko fa ke mongi. Satan is smarter than any human being on earth, and God, Lord Jesus Christ, know that. Billions%. E poko, mai sili mam lama sa kangi marke mongi po o iku, ile kuspa ia ngai le tangata ola, oe, ya. But you gotta rely on the Holy Spirit. Me tongan now le tau fufuatu. I am your boss, HRPP. O ele pule, petai. Wo to ave sele pule. O tu ave sere pule ono a wala fa ke mongi ma wala fa iku. A fai o yesa o fa se ya to e winga ilo anko Luangalau.
Don't speak back to me, but investigate it. Explain to your boss what is going on. Oro sila mi o le atunu, ma watari ngā fo le atunu. I se tala ma se tala manino, ma sau talanga manino. Ina ia manino i le atunu kui la epa sai lele, and HRPP. A woto e ka mua i lalo ka ko mea langa sa o ilunga. E susulu mai ele la, o na maua i lea o le malos. Maleola. A fai wo fasea ia to e kule e pa mare chapipi. Ele ai se to wa ya e fasea mai ai le pule. O a le pule, o a le Samoa moni ena le toto na fa ngau ngai. Po so se Samoa la fa. A fa kasi pe ko nga fia afa o le Samoa, o le Samoa. Ya ia le koko Samoa, o le Samoa. O ma to lai pule. A ma to fasea ia to e kule e pa mare chapipi. Fa matala mai ia ma to le mele o tupu ma fuai o na ma to fasea. La le o kupu, la fa matala. Ai le olo fai o au lava kula fongo. Wa e so sopo i le pule. Lock the pule up. Wa kako va ai sa ngore fas le poko mo ke mongi. No kule pa you are not a boss of the country of Samoa. We are the boss. And I am your boss. You work for us. O tupe mato ngai tongi o to. O mato tupe la fonga le mo tongi o to. O kupe mai le malo au fatasi ngai a mai so swangi le ngu ma fuong o mai ono le upu sa amo o a Samoa any Samoa e le mafuanga nga mai kupe. Not because of you and your HRPP. Malam lama mai so o tru fa mole. E malam lama mai fa mole lo loto mo nganga mo le mafu fau lo tau fa so atu. O le pule petai wa fa se ina le pule I yala fa riku. A mai le tupe e fa ponsa ai le ma fau mana tua sa molo wa tu fa mole o le kupe na fa na e yuta fa lata i le fa ola. Can't you see and remember? It is so clear. O le manino ia le ai se mene ne foi le mta pule o ai le pule Samoa o le pule o kula e pa mal HRPP e ngā lulue mo o tau. La tau te whaia me tau te mana na wai. A iei se mea o tau si le fia wa wha le tonu le malo. Whesiringi al malo. Wha matala mai le mafuanga le mea. Aisha. A leo le o tātou e ifo I le malo. O le malo le tau te ifo I aima tau tātou whai ifo nisi o tātou atunu o muli tai I aima. Vi I le malo. Wha mea le malo na mai e le tua. Wha mle mole. Te whalang tasia. E leo se malo na mai le tua. Wa leo si ta ia e tātou tai le whiri ngalo le tua. Wo ala kou whaia e la kou I o la tau la vala. Te pua tama sese. Whamara mole. O feo iai le lofa ne sa ngoai. As I said, I am right here in Samoa. O leo o tutonu I Samoa. Pule ro o kou mea. Le ame ufatua iai. Au talia la le whaamasingonga kui lepa. There is no case. There's no case. What case? What case kui lepa? Na me ke kau whavalea I lo watu nuu. I le oso waku nuu. HRPP. What case? There's no case. Freedom of speech. Oh. A whaasea la le pule I le au aunga. Ai ika le au aunga maki ngā makau valea I longa mawhau ma le mawasonga mapusanga. Oso ave ilanga ku la fongo langa ia lava ku la fongo ka usu ese awala e loka ai le pule e fa kangala nga ku le e pai ma fai ona la fo ia upu ma soa ma upu le tau tamali upu le fa alo fa ingoa ile manu le atru o le pule o Samoa ai fa sai le atru ona fai ani upu e fa sia ia toe wa vai le sopo au wala ia fai kulepa. Wa ovalo sopo. Fa mai ni stangata. Wa ovalo kau kalai kiki. O le tangata kau kalai kiki au sopo I lunga. I mea lo yei kama ma kukua. This is not about glory of myself or praising myself. This is about the Spirit of God telling you the truth. Nga filfilia le kua le wii le fanga wo yese o kavika. Ere I manga malua li ila uri matua.
O ala o le tua, e le mālama lama i tangata. O ala o tangata, e le o mālama lama. E le o ala fu i o le tua. Peo no vai atu. There's no case. E le se whamsingonga ku lepa. But, ao se langono le onga, ke fia vai o fulinga i le aso lea wha mole. Langa oe a lenga e whai mai ke sauloa, loka oe, ma whai le ka wha masingonga. Yo uva ava ai la, yo fufonga i le aso lea ku le wha mole. I want to see your face. If you got gut, you come and face it. Langa o le la tutu le atu no ma wha fufonga ma sila. I sau wha upunga, ma sau wha upunga. Ai re yo maila le aso fam singonga langa o le la talanoa ina e loia a le wa vatu se upo le tau ona vai ki vai popo le tamalo ma inglese ma le pelipe. There is no case. Why? Because it's a freedom of speech and it's my right o we onga le puli. So you exercise that freedom of speech to abuse and accuse the people of the country, the nations, and the owner of the land. But none of anyone have a right to abuse you. Your words, HRPP, is against your own words. Come out. You better come out from your holes and come out clean because God is coming. I am coming. La tatu fasanga il fam sinonga. A walone e sile fia ku epa. Elisa case. Yes, I am right. A waki ngalo loko ya ki fai popo. Langa wole fam ma fai nga fa ki ngoinga. Lo waku ya skali e loka met kamano. Wa ve ai ma e ma sias yai. O nga e kalepe ngai le fa vai. O le ya te tau o tangata. O le nai te fai. E yai fo ila wa ya tau e fai yai. Ai siliatu la wa ya tau male pule nai lo oe langa you are working for me o lo e fainga wenga mo I am paying you Samoa family mole utangi mai malam lamle o lo fainga wenga ku le pa ne cha pipi mo o to foi a to mana na e filfilia o i tono le malo le pale me o to e filfilia si patato silsila o le pule na petai wa watu le pule e oe au nga mai ai o fai me pio manga oi ma fale anga ma fasio tia Samoa. If I tell you kulepa you kill my uncle, yes it is, you were part of it and you kill the whole nation too. What I mean by you kill the country, you kill the people of Samoa, of course we fasio kill le all of Kanaka Samoa. What I mean about that, lale wingo lo kalalea ale wa e faya a wala fa ngoi e wa e sei le fangua mali ya te tau tanga Samoa o nga vele o tanga Samoa i vai tanyo luma le nga tupulanga e oi ma le ini meno no foi ma safa i lungo o le ele o la tau lava ele. That's what I mean. You kill my people, so I have to stand for my people. Don't call me a hero because I ain't not a hero. I am somebody to send to tell you who been sent to tell you the truth, whether you love it or you hate it. It ain't no stop, no retreat, no surrender, because this is the man that who sent na kuli mai ole ku e fa mangalo uku kuro se e wakulo pumoni male upu sao e ki ngai to loto. When you feel that pain, you need to change. I am no looking for glory or praising. You know, I was a hero family mole. For me show tina. E mana yel mato fale la yai itwai vai loa le paka. Sil fiel mato no. Mana yel mato fale. Jele vi yai for me show tina or fale le ai tino foi. O la tala i show tina mam o jele no foi de tono le fale na. Vai o le fa tonga le pupu fa ile ku mai lo o le ku mai ko o marka mu le ku mai ko o e fo la ile fala la ka mai mo e mango foi. That's who I am. Ku mai le ku ka lingi kia o ka lingi o pese wa ilo ai inisi o tatu o tunu fa nga ina fa leo ai me o tupu. Everyone who sings wa ila vo to in talengi na watu ele tu e te o to fa nga talengi.
o tu te sai lia wana o tau lava glory. No, whaangarta lenga watu le tu e wha leo ai. Ia, e pure ava oi lau whiwhilinga. Pe wha ngā mo le tua, pe rea. That's up to you. That's your business. But who is the boss? You know, tua tula fisili runga. Who is the boss kui leipa? There is no gaze. O le wea vele pule il wha amsingonga. Wai le se se o le wha vai le we whaua. HPP. Police department. Come out, man. We are all going to die and face the judgment of God one day. Please come out, man. Please, you cannot face hell, eternal hell. I leise se mawhaia. O le lofa le au ngangi atu ai ri wha mole mole. Lock me up. You put pain in my heart and in my mind. But then God put joyfulness and peace, smile on my face. E ulava no se vale le manu lea te loti o te le fefe lava i se mea leanga. A wa oi olo whatasi mao. O laula au mono to to e wha maa whanwhanaina ia. I feel the peace. Because I know who is with me. I told you many times. Kulepa, HRBB, Samoa, tangata o loo muli mulitai, I winga, o ang sala. Famelu portus paia ta vital fai salamo. Amuia le tangata ile sa vali ile filflinga o ea miolenga. Fetalai Yesu, ele so te mai le so tina, so uso so tu favine, wana o le fai le fingalo le tua. If you follow because you're your relatives, a feu e mul murta ile pale mia po o tangata o le tonu o kapeneta o to ainga. O la fotonga la si le peato muli ia wala le tua. Nanga ile faola inga e se olo se si tangata o to ainga. Upo Yesu Kristo ile so te mai le so tina le so uso le so tu favine. Wana ole fire finangalo le tua. When you do the right thing before God's eyes, God will do the right thing. Ete pole le o amale tupe. Ko kingi e ke alu ele se mea. Au ongo le tua ino ya yopu pe ona tau tala malau so. No sau mai le telefua o to e fo I le telefua. Ola fsiria to e kulepa. A fai o tofi uma mai le tua, la ofisili la, e fua I o tō ngā luenga HPP mara tui la epa. Le au mamalo le malo, tu pua tā masese, to e fesili a to e tu loto le tō whāma le utanga. Wa fai ifo le tangata valea wale eise tua. You better repent. You must repent. O le wei tonu ki vai popo, I tonu lau le ele o le tātou atunuu. I am going to face death or any penalties. Wo masangi I mea ti ngā leo langa. So you trying to put fear on me? Good luck. You mess up with the wrong person. You guys been bullying the people of Samoa, the owners of the land for a long time. And no one's challenged you. Guess what? You mess up with the wrong man. Somebody's gonna get hurt. Because death and punishment from you, it doesn't hurt this man. But it's joyful spirit in my heart. I've been through it. Mea ti ngā o leo langa. Mo whai lau whānau. Seu whānau. O lea se langona e o ia te o tau pe a oti lo tau tama. Ele tali lau whanau. Awa mata no malingi loi mata. O tiritilo atu le toa lua. O tau le tau tala. I said this. If I die, you gotta be happy for your dad. But if I die and you sad, I'm going sad. So my kids, o lau whanau o malama le leiri tūlangana, is giving my kids and my wife hope and strength from God, because we are all going to die.
But while we're on earth, we must do the right thing before God. Vai le whaavale valeo le tangata ola. Wana whifilia ala o le ke mongi ma ala whaale iku ma whaare sa kangi. Whaapele ai le o ai mulmuliane tato o le ele manavo le ele tato o mai ai tato e fo I lava malmativa ma le tele noa le ise me tau te o tato. Do you feel me? So kulepa. Ele ise case. Ai a fai ole ale fai unga ole a yei o tau whaamasino. Judges, you know in your hearts, you play the lawyer style. Ele umala ua unga. But my knowledge and my skills, it comes from above. Do the right thing. Do the right thing. Kulepa, investigate le ka kusinga. Investigate le ka kusinga kulepa o nga mapunye lo le nguko la wa. De ko em spisa. But not with your official. No, we gotta do the right thing. A faila le mamanu le tunu o lo fa sia ya kin fai popo. Fai ia ku le epa. A mai le kusi le fa sia ai o la pi. Le foi o que fa sia ku ai. La ki nga a ki nga va ku ki nga ki nga ko. It is my uncle. Fisiri tangata o ai o fa fe ko uncle. La nga o te mam la mai ni so ma tu ai ile mam la ma. Le me sa o le te malo. O lo grandmother, a first cousin. Malitama. O luangalau. So which means o lo tina maluangalau is a second cousin. A whenau mai ei, tasi al manawa na whanau mai ei. Moi fili tā veu veu. I tuai whale aliti. So, I have the right to speak because I feel it in my heart. I feel it. Ulepa? I say one more time. And maybe over and over again. You were part of the killing of my uncle. Prove it right. Prove me wrong. Prove me wrong. Awala eke whaasangkau me kiau. Pei o se kau me kiki ke kangi vale solo. I am mele kusinga investigate not with your officials. Samoan people are not dumb. Very smart. Samoan people are so smart. Alo Samoa foi. Ole nu ole tua. Aisa. Ese a Samoa i tono le Pasifika ako. Wa fiwa ku ke kele ka mu fai lue le ku ngai male le tunu ne Samoa se fu. Ya le tua. No, we ka mu fai lava. Oe, na fa pe iko Samoa. Ale we ka mu fai mai ya wo. Man na ya fo I na yuso na ya wo sanga. E avele ele. It's not going to happen. It's not going to happen. O oe nga yaru ya sanga ke mga kupe sanga. O oe. Le ala wo mai sanga. O oe. O koua ia kulepa man hecha pipi. So, you want to lock me up? Why lock me up? A ole wo ko breakinga wo ko kalepe inga le kula fongo fa vai. O me umai la lo ile wa kalepe se ai me umangi wa ko nga au fai au wala fa pio pio ma wala ngoi e ngoi ai ele elo le atunu ma fua wa ko kalepe inga le kula fongo fa vai ele se lunga por kula fongo a wo ngofa au ko ma kalepe kula fongo e ngoa ma le palo ka inga le ku pe longo inga pule ma fai pule ali ole mo e feoi ole atunu. Pe mali lie e soi le tu la fongo. It's a very simple Samoa. Very simple. Once somebody broke the law, you're gonna be punished. So, RTRA, le RTRA, o le Torah system, o le kula fongo le o ko ave fa ngoi ai ma pelo ka fa vale ma fo o sho wa ko e pele lo loco. That's why I'm fighting, that's why I'm staying. But please don't call me a hero. I am no hero. But only zero. That's nothing. I'm nothing. I'm just an empty body to use it to bring it that truth and that voice for the voiceless of Samoa Kulepa. What case? Koe mga oe loka ya umro uso o tala pa auna. Nga kongi oe rupua. Aisha, ki ngana loko.
Wai, alanga o lau pule, o lo pule lea, o pule lea o tala pa unga, ma uma lea tunu atoa, o le pule lea, we pay you to work for us. O lo e whainga ruenga mo i mātou. Ai wala le vatu matu fasea matinga. Ai o so ai ma e kangi vale solo. So e wala fa pio ko e kalepe ai o le kula fongo. Mwa o e ai sa ngole moi oi. Ai fa sio kie kanga kala ke le ku. Forget it. Guess what you lepa? Guess what? I am not alone. Ku lepa sai lele. Ai alo fai lau fa ngau. Fai le me sao. He pipi. Fai le me moni. Ma fa maongi mai le tua. I am not alone. I've been saying this from a long time. Many times I said, I am not alone. God will bring me and Ami to face you. God will bring me and Ami. Ea mai e le kua lau au kau ma ko ke kau ai le kaua. E wha sang kau le au ke mongi ma le au a iku. Samoa, o le unga le whamsingonga, e le aise whamsingonga e kaung whaia. A o le ki ngā maua maasi yasi ku lepa, leu mafu e whaia awarangi. You trying to fool the whole country ku lepa? You can fool some, but you can't fool all. Your words is against your words. Le lala e alu e ke e whao ngā mai aulo ia, le poto whare tangata. Alo se sila fonga o le tua. Ka fia vaia ke ku le pele aso famsimonga kalo sia e ke susu mai ai lo kele o fam kalanga ngai le saure ai bla filafi mai se mea a fai o susu le ngofo ngai ke ngofo ai tell me I'll come and wipe it off and try it for you lo ke la kuma solo e mano ai le ngofo na we no foi wa le mau tonu lo ngofo o susu fo le ngofo ngai net no foi ku le pa man cannot stand as a mountain. You might think wala ila se nga oe ma farao ma re kupo nge pukangisa. Truth is a truth and it's really, really hurt. If you're blind, if you're trying to find a way to kill and destroy me, once something happened to me and my families and my people of Samoa, guess what? E koe ua kwa au. Hopefully it will be not 10 times. Leo boko fa akupua le vesi kongo le boko manga e fai awala e ia fa sang tau ka ka mafasi yoke le Samoa a le mafu anga o ko faia. O ko wole o ko la lafi, mo ko so la esa mala ku wa awala ko ki ma ai ko ki pelengi inga. Ko ki so la esa mala ku ko ki feola i o anga ko mo mai ile atangata Samoa o la to o le pule o to lo fainga luenga mo tangata Samoa. Land owners ave ko pepanga ma ko kula fongo pe pelo nga ko ke fesu ia ile kula fongo ave susungu man. So here amigo ye ke wo fa pe wo le pisa I'm still the same whether I'm in Australia po fe lavery to la langi te ai po Samoa. It's the same voice and it's the same attitude, same spirit. You hate me, I love you. Why? I love you because of your spirit. Okay, lo fai a koe. Ai lo fai lau fa. Come out. Fai le memoni. Tau sa o le moni. Tau sa o le memoni ku le pa mo he pipi. O nga sa o loko ai le o lau fa na. Samoa. Ai fa vai le tua. O fa vai nga Samoa. Fa vai le tua Samoa. A fai o yengi fa fika uli o kupu mangime o kupu. To ele uli to fa ma fa utanga loto. To silane. Sile ifo. Pesa o ma fo ngime. O le fai o le mea moni. A ele o le tatou uli kuspa ia malu fasa. That's not it me. Ele o le awalanga o le akua. Nga le alu loku lau nga mai hao. Mai le melea. Alu loku sau moe. Le ai fa mo mole. Me funa linga pong sal tatou nu ona ele o ma malama mai le afiong pa ia le tua. Fa malama ina ai o wala. O ile mai ele poto male atamai.
So se mea pa so se awala ke mongi ma iku e whai mai, kau whaavalea ia te oe, le ma whai ngami ngoi, nango i lea mai poko manaka mai. So, o to umai e, tau te whaasea, lea whai ngai, i le se me e papole ai ki whai popo. I am not worried about the haters, because I do know you're already being hooked up by the devil. Sons and daughters of the devil. Please, don't pray to my God, Heavenly Father, when you're in trouble. Hawa ko ki fisiring year o kua pe ako ko mga o ngi meto te manau ai. Langa o na to te toi fai tio ma to fai le tua. Yo to winga ma fau funga le anga ma le loto o ele ma le anga. Wa le o no foi le nganga o le tua o no foi a iku o le langi o le vake kea. Samoa mo Samoa e fa vai le tua. Wa umo oe o oe mo. Lo fangia le tua, lo tatu atunu. Na ya mawole file mu tono lo tatu atunu. Kuilepa once again, there's no case. But I'm coming. Ile aso fam singoa. Sei fa ka ngu le meke mga wai. Sei fa ka ngu le meke mga wai. Ale u fa ya ku ya ke oe. Au ke fa vale inga le ku ngu o Samoa. O fefe kulepa. Tase soulongongo e kaimingi HPP. O to sila mai o folinga nei. O ini folinga fefe. A o to ma fau ai ma o to manatu ma o to langona to te fau se asa wala ka pungir ka karngei. Ma lilo ai le a wala se ma lilo ai o to ngaluenga le anga ma to anga fa le anga le anga ma fa aiku ma ke mongi o lo ko fia. O lo sila mai foi fongo Yova. O lo e foi le tu le tangata nei malme nei. Fa mela talo i le tua. Tama lo tua na fia. Tu salava pe tile yai mao. I will still believe and have faith in you.